Чӑваш Енре пахалӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Паян ҫакӑ мӗнпур тытӑмшӑн пӗлтерӗшлӗ. 14 ҫул республика ҫӗршыв шайӗнчех Пӗтӗм тӗнчери пахалӑх кунне халалласа конференцисемпе форумсем ирттерет. Паян Шупашкар ӑнӑҫлӑ бизнес стратегийӗпе практики ятпа регионсем хушшинчи черетлӗ тӑххӑрмӗш форума хутшӑнакансене йышӑнчӗ. Хальхи пурнӑҫ ҫакна кӑтартса пырать. Пахалӑх ҫине ал сулсан аталану пирки манма та пулать. Конкуренци тени ним мар ҫапса хуҫма пултарать. Ҫавӑнпа та пахалӑх стандарчӗсене паян бизнеса кӑна мар, патшалӑхпа муниципалитет управленине, сывлӑх сыхлавне, вӗрентӗве, строительствӑна, агропромышленность комплексне ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Форума хутшӑнакансене саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Чӑвашри халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси влаҫ умӗнчи тӗп тӗллевсенчен пӗри терӗ. Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗрен пахалӑх ыйтӑвӗ чи пӗлтерӗшли пулса тӑчӗ. Чӑваш предприятийӗсем хӑюллӑнах ют ҫӗршывсенчи тавар кӑларакансемпе тупӑшӑва тухрӗҫ. Ҫак форум бизнеса тӗрӗс ҫулпа каймашкӑн вӑй-хӑват пама тивӗҫ тенипе пурте килӗшрӗҫ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни те хӑех мӗне тӑрать. Форумра пысӑк пахалӑхлӑ тавар туса кӑларакансене те чысларӗҫ. Пӗрисем республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн социаллӑ яваплӑхшӑн премие, теприсем Чӑваш Республикин пахалӑх маркин хрусталь паллипе лауреат дипломне тивӗҫрӗҫ. Раҫҫейӗн чи лайӑх ҫӗр таварӗ конкурс программӑн дипломне ҫӗнсе илнисем ячӗпе те чи ӑшӑ тав сӑмахӗсем каларӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.